Halleluiah. Ka lei tuni nupite lapawl zong zaknop mahmah inah, a mal zong hoih mahmah inah, siam thei mahmah uh in, kicing mahmah maw, kei ka sermon ding sa zong kicing zaw lai in a mu ing. A hunhun inah, Topa min hong phatsak thei Topa tungah nakpi takin a lungdam i ko hi. Amen. A le tuni inah, kong et tak cianginah kikhawm pen tam lua mahmah mawk ahih tak cianga ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, pawlpi mite in pen siapa om loh lam a thei lo khinkhian om hi ding hi ve aw ci ka lungsim sungah om ahi ve. Tuni hun zang ding pen Pa Kim ahih lam a thei lo khinkhian khong om ahi tam maw ci ka lungsim ah na nopmawh mahmah hi. Aina, na muna leh om lo. In ken tua bang ka ngaihsut tak cianginah kei pen a piangthak lo hi zaw ing inah, tuni inah kuakua in hun zang ding hi ta leh, khualzin lo khempeuh kikhawm ahih manin a masa penpen in Topa min ka phat hi. Halleluiah. Amen. Tuni inah siapa i thunget, siapa i thugen a lunggulh giugeu a hong pai om a, ka ciah kik mai tam maw ciah khentatna khawng na nei khinkhian le zong om kei kai un, bang hang hiam cih leh Pasian in lam khat teitei tawh hong hopih veve ding hi. Amen. Halleluiah. Inah kei hun hong ngah mawk ing inah, siapa in bel nidang lai pek inah, ko upa teng beek maw, pawlpi mi khempeuh na hi kei un zongin ci ni, hong dawn un, hun hong zang un ci inah hong ngen ngaungau zel hi. Ahi hangin ko upate in sang lo hi ung, bang hang hiam cih leh pawlpi mite khempeuh zong siapa thugen bek lawlaw se a kingai nuam hi photphot. A tua bek hi lo, ko zong kaih ciang vua maw, siapa nang, sia nang bekin gen in gen in a kici hi inah, hong telkhial liang tam maw cih zong ka lungsim sungah om liang e. Hong dawn nuam lo khawng a ci kha tam maw cih ka lungsim sungah om liang hi. Ahi zongin ah aman zong bel hong a na ci mahmah in, ko sia nang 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 a na ci den kei hi in. Tua le kum bei kuan tadak ciang bel no thugen za lo ding a ka om ding pen ka lungnuam lo hi ci inah, tua bang hi leh ci inah, ka tam bei ma uh ci ni maw, i tam bei ma a ko upa teng hun hong ngah kai ve ua, Sia Khen in hong ngah masa, tua ciangin ah Pa Kap, kei bel a kinawl khinkhin a kinei hi inah tuni tuak kha veve. In ka cihnopna amau hun hong zat uh hang zong, bang ciam aw, siam le siam lo, gen nop le gen nop lo, thu khat zaw in siapa i lunggulhna zong a zui uh hi cih pen nong na telsiam ding uh zong hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah tuni inah siapa om thei lo ahih manin ah, kei hun zang ding hong na na seh inah, thu khat panin bel ci leng, ahi thei, amah om lo suak a tak ciangin ah, kei in hong zang hi ning in, zong hong kuamah zong khin lo e maw. Siapa inah, sia ken, sia a dang ka na seh dia ka na ci in, nangman na gen in hong ci ngeu ahih tak ciangin ah, hong khin leng amah a zahtak lo khawng ka bang kha tam ci inah, a kicing lo pipi mah le siam lo pipi mah tawh kei hong ding hing cih zong hong gen nuam ing. Kha le tuni inah i thugen kipan ni inah. Israel-te i cih pen Pasian i vangliatna tawh Mosi-te, Joshua-te na zang inah gal na nei uh in gal na zo den kei uh ci leng kikhial lo ding hi ci maw. Tua ahih manin ah khatvei ni tak ciangin ah a sawt nai lo khat in Joshua i makaihna tawh Ai khua khawng, tua ciangin bang hi ta, Jericho khuapi khawng hong do uh inah, hong zo uh inah a om takteh, a taktak a Israel-te pen a do kinken a om uh hanga pen khuakim khuapamten pen vang pia mahmah inah a kihtak sim mahmah veve khat uh hi mawk hi. Tua tak ciangin ah khatvei ni takteh Gibeon a kici maw, Gideon hi lo maw, tua gam ci ni maw, tua khua khat inah Israel-te pen galsiam in Topan ompih cih tel uh ahih manin ah khatvei amau pen, amau tawh ci ni maw, bang ci dia maw, gam kipawl theih nadingin ah huhna na na ngen uh hi, ci ahi ve. Tua leh bang ci hiam cih leh, makaite, Gibeon makaite pawlkhat, galkap siamte zong inah, kumpi lamte zong inah Joshua kiangah na pai inah, ko pen gamlapi pek pana hong pai hi ung inah, hong en lecin ka khualzinna pen a gamlak tuat dan, ka khedapte nangawn hong sia in, ka puansilhte nangawn hong en lecin luisuah mahmah ta. Tua ahih manin ah tuni inah kim le pam ah gal le sa haksatna tawh, mate, no le ko i kipawl ding hi. Hehpihna tawh kote no khut sungah om ding inah, ci inah thukimna lenma thu ding inah a na nget takteh, tua leh ci inah Joshua le, ci ni maw, Israel-te inah tua Gibeon mite pen amau khut nuai-ah om ding inah na sang a, amau ki-surrender, kipumau uh ahih manin ah Israel-te i cih bangbang, Joshua-te i cih bangbang mang ding inah kipumpiak uh a, a milim biaknate pan nangawn un ah Israel Pasian biakpih zah dong inah kipumap uh hi ci. A kipumap khit takteh tua mah bang inah tua Gibeon mite pen gamlapi hi lo inah amau tawh kigam, kinai mahmah cih thei uh a, a theih takteh Joshua inah, bang hangin ko hih bang hong khem no hiam ci inah a thukimna lai uh dok kik dektak dong inah kisia uh hi. Ci ni maw, a leitung kampau tawh maw. Tua khit takteh, hiate in Gibeon mite inah thum inah hong maisak un ci inah na na thum hi. Tua khit takteh bang ci hiam cih leh Gibeon mite inah tua banga Israel mite Joshua-te a khem takteh Joshua inah a makaite kiangah, bang hangin ko hong khem no hiam a cih takteh Gibeon mite in bang na ci hiam cih leh, amau pen milim pasian bia lote hi in maw. Bang na ci hiam cih leh, a nungta Pasian a kici pa in Mosi-te, Joshua-te a makaih mah bang inah a mite makaih ding cih tel lo kha ahih manin ah na vangliatna uh leh Pasian ompihna pen ko hong telpih ka hih manun ah hong kihta, hong lau a, no kiang hong ki-ap hi ung ci inah a lungsim uh hong genkhia uh hi ci. A gen tak khit teh, tua leh a sawt lo takpi inah Gibeon tawh kinai Jerusalem khua, Jerusalem khuapi pan inah kumpite inah a kima gam tuamtuamte, ci ni maw, ei Kawlgam bang hi leh kima om gam bang gam teng, mate, Thailand maw, India maw te, gam nga hopih lian, hih danah hopih lian ta hi ci. Hih lai munah Gibeon khuate inah, hih gam mite inah Israel-te tawh thukimna lenmat thu ahih manin hihte pen i do khawm ding hi ci inah gam ngate kiangah huhna ngen inah hong si zong uh hi ci. Maw, hong si zong uh takteh a sawt lo takpi a tua gam lian mahmah gam ngate inah tua Gibeon gam hong do takpi uh hi ci ve. A khuanawl pan inah hong kipan inah thaute hong ging ziahziah takpi in tua takteh Gibeon makai galkap bute inah Joshua thakhat thu inah sikhau sat a, ci ni maw, sikhau sat takteh hong huh un, tu inah ka gam uh hong kisim takpi hi ci a theih takteh Joshua in zong Pasian kiang thu ngen in, Pasian inah a thungetnate dawng in, lau kei in, na galte na khut sungah kong pia zo hi cih thawh tha la inah Gibeon mite gal a dopih ding inah a galkap teng tawh hong kuan uh a, hong kisim uh inah, hong kikap uh inah gal tampi tak zong hong zo uh in, amaute i galzawhna thauvui thautangte le namsaute tawh a thah sang inah vantung panah hong kiasuk lel ahi gialpite i thahluk gal tamzaw hi ci hi. Ahi zong inah tua galte pen a tai uh ahi phial hangin a zo ding uh a bat hang Joshua zong pen Pasian a muan lohna hi lo napi in a lung hong nuam lo inah bang ci hiam cih leh hihte pen a tai a bat uh hangin khuasung panin galkap bangzah nei lai thei lo, khatvei hong kuan kik kha le uh ci inah patau inah Topa kiangah thu ngen in, Topa, gal hong zosak in. Ci-in bang hun a kipan hiam thei keng, a galkap uh pen sun thapai hong hi in ah, ni hong tum kuan ta a. Ni hong tum kuan ta ahih manin Joshua in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, Pasian in ama thungetnate hong dawng in. Gal a kikap ziahziah, ni hong tum dek ta, a zo siang bel hi nai lo, a zo ding hi napi in, zo siang nai lo ahih manin ah, Pasian a hehpihna a hangsan mahmah, galkap siam, gal siam, Joshua te lamah Pasian hong pang in. Pasian in a mite hu veuveu nuam ahih manin ah, ni mawk tumsak lo in ah, Gibeon mualah ni khawlsak keikai in ah, halleluiah. Tua khit tak ciangin ah, kha zong pia ciah takteh, ni hong tum khin hi mai inteh, ci ding maw thei khang. Ahi zongin ah, bang om hiam cih leh, galsimna zo thei nai lo uh ahih manin, Pasian in a mite a hutna in ni tumsak nai lo a, ni pen mualah tangtang lai in ah, tua khit tak ciangin ni bek hi lo, khapi nangawn zong pia lai hi. Halleluiah. Tuni in ah bang i gen nuam hiam cih leh, Pasian ei lamah pang peuh leh Topa'n hih lah khat zong nei lo hi. Thauvui thautangte tawh a zawh sangin vantung panah a kiasuk lel gial i denlup galte tam si zaw a. Pasian in a mite hu vauvau ahih manin ah ni a tum ding zong phal lo in ah ni khawlsak a, ni khat bup bang ni khawl hi ci ahi ve. Tua hanga i pawl dangte in ah Seventh Day te hong kawkna khat ah pai ve. Bang hang hiam cih leh Sabbath ni pen tua munah ni khat khawl ahih manin ni khat kipel hi hong ci uh ahi ve, pawlkhatte in maw. A hiang tua bel a gen nuam hi lo takte tua bel kan dak khat ci ni. Nite khawlsakin, khate khawlsakin, mate a thungetna. Ni aw, Gibeon mual tungah khawl inla, Aijalon mual tungah kha aw, na ngak in na khawl in. Topa in a thungetna teng dong in ah galzawhna Topa in a na pia hi. Pasian a dingin a hangsan, Pasian tungah a citak a tate a dingin ah Pasian in ah ama lamah galhang Jesu ei lamah hong pang den hi. Hih bang i gen tak ciangin ah mimal gal i gen nopna hi lo zaw in, ei Pasian thu um mite Pasian, i biak Pasian lamah i pan nak leh ei langah kuamah pang zo lo hi cih thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah lamakaite kiang panin ah galhang Jesu cih la i vekin dingin i sakhawm ziahziah deh. Hehpihna tawh galhang Jesu cih la pen a worship team ten hong makaih unla i vekin sa ziahziah ding maw. I vekin ding ding, i vekin sa ding, suakta takin ah sa ding. Galhang Jesu. La zong helh zel ding e maw. Tua la sungah bang hanga la tawh helh ziam cih leh amah thugen khawng siam lo lel a cianga la phuakten i deih mahmah la mal pen, a mal pen la mal sungah na koih ziau e maw. Tua pen bel tua la mal sung khempeuh bang pen ka gen ding a pasa ziau e maw. Tua cianga tua na ciapteh sak unla. Ute naute, a lawpten khut lam ding, a lawpten khut beng ding. Amen. Siapa om le om lo kisai lo. Halleluiah. Pasian tungah i upna zahzah i maisuah panin ah kipia khisak ding. Na khut na lam nop le lam, na khut na ben nop le beng. A zongin ah na suahtak dandan om hi zia zong na suahtak le kingah kawikawi. Amen. Halle. Kha le vekpi in a tu kik ni. Ei lamah Topa a panna ka leh Pasian pen hangsan tawh, thahat tawh, gualzawhna tawh thuah hi. Leitung mite pen khat veivei i hangsan pung hangin ah hat tawh, vangliatna tawh kithuah lo in ah kikim lo hi. Ahi zongin ah galhang Jesu pen ahih leh hatna khempeuh, zawhna khempeuh hangsan tawh thuah lai ahih manin ah hong zawhpih loh phamawh ahi hi. Halleluiah. Lungdam. Esau pen Jacob in ah a u thupha ding pen hong ngah miau ahih manin ah Esau i thah ding lau in ah Jacob hong taikhia hi. Hong taikhiat takteh nisuahna lamah pai in ah a painopna tungpak lo ahih manin lamkalah khua hong zing hi. Khua hong zin takteh launa tawh a sanggampa tungah a bawl a khemna pana a thupha ngahna tawh a dipkuatna teng tawh gah hoih lo khempeuh a lungsim sungah om in ah van giksa mahmah in ah Pasian kiangah thu hong ngen hi. Kamsangnu lai-atna ah Jacob pen kiniamkhiat mahmah in a mawhnate tua lai munah pulakin thu ngen a, tua khit takteh ihmu thei pan hi. A ihmut kal in ah mang khat hong man a, mang a mat takteh a lupna gei panin ah vantung panin leitung a kikhawh suk zeza ci ding maw, a kikhawh to zeza kahlei khat hong mu a, tua kahlei i mongah vanban a man kahlei mongah Pasian tapa na na om in ah Abraham-te Pasian, Isaac, Jacob-te Pasian ka hi hi. Hih leitang pen nang kong pia kik ding hi, ci-in ah mang man hi. A mang a mat tak khit takteh hong khanlawh a leh a mang na hi a, mate, hong khanlawh takteh tua pen a mumang na hi in ah, hih pen Pasian hopihna hi, Pasian ompihna ahih manin ah ci-in ah biakpiakna lui-in a lukhap ah a zat suangtum pen sathau nuh in ah mualsuang in ah hong phut in ah biakpiakna hong pia hi. Hong piak khit takteh khual hong zin beh in ah a paipai a paipai a leh khua khat hong galmu a, lopang hong tun takteh mi pawlkhatte gancing na na om zihziah a, tua gancingte in tuikhuk ah tuipia hong na tuak hi. Hong na tuak takteh note pen koi pan a pai na hi uh hiam, koi a om na hi uh hiam ci-in a hopih tak ciangin ah, ko hih bang a om hi ung, tuucing hi ung, keelcing hi ung ci-in ah tua tuucingte in ah Jacob pen na na dawng hi. Tua hi leh hih kimah ka pu Laban, Nahor tapa Laban cih na za ngei uh maw a cih takteh, za ngei mah ung, a tanu zong tuucing in om in, denteh tuipia in hong pai inteh ci-in ah tuucingte in gancingte in ah na dawdawng hi. Tua mah bangin ah a sawt lo in ah a kiho kawmkal in ah Laban i tanu ci ding maw, Pa Khup Suan i tanu ci ding maw thei khang. Bang hiam cih leh a tanu min pen Rachel a ci maw? Ei lamah, ei pau Raquel e. Ai kei leh Rachel a khawng a ci zong om e maw? A tanu hong pai takpi in, hih nu hi ei. Ya, Laban i tanu pen amah hi ei ci-in ah gancingte na gen takteh Jacob in ah pom in ah, aw, ei pen si khat sa khatte hi hang. Bang hiam cih leh a pa i, kua hi ta? A nu tawh unau hi ve. Tua Jacob i nu le Laban pen unau a tak cianga, ei pen si khat sa khat hi hang ci-in ah Jacob in ah sanggam itna tawh pom in ah ki-introduce in maw, amah le amah kipulakin pom in ah kap in ah om khit takteh Rachel in, Rachel in ah a inn a ciahpih a, pa aw, hih pa in ah nang hong tel mahmah hi, ci-in ah hong kiho, hong kihoho in. Tua hi leh ei pen si khat sa khat beh khat i hih manin ka nasem dingin na om dinga, ahi zongin ah thaman kong piak kul ve maw cih thuai ve. Tua khit takteh Laban in a bang na ci hiam cih leh, tua hi leh na thaman ding pen bang kong pia tam ci-in ah hong kiho hong kidot uh takteh Jacob in ah, Laban in tanu nih na nei in ah, a tanu neu zaw pen hoihsa in ah, na tanu hong pia in, ci mawk hi. Na tanu hong thalawhsak nuam ing. A u pen Leah hi in ah, a nau zaw Rachel pen deih zaw ing, deih ing. Tua manin na tanu hong thalawh nuam ing. Tua leh, okay, kum 7 na thalawh kul hi, ci mawk ahi ve, Laban in maw. Maimai lo. Bang hang hiam cih leh, ei dan a kingai in kiteng cih bang hi lo. Amau hun lai-a a mak ding khat, a pasal ding khat in pen muantak a neh le lam sum nei phot ding. Tua takteh mo kha ngam pan hi mawk ve. Numeite in zong pasal ding a pom ngam pan ahih manin ah kum 7 sung thalawh ding. A zi ding zong thalawh ding, a neih a gancin zong thalawh ding hi mawk tak ciangin ah, tua leh kum 7. Kum 7 hong thalawh cing ta. A tangthu i theihsa ciam maw? A tangthu i theihsa in ah, tua leh a kum 7 hong cing, a piak takteh ama i ngaih pen na hi lo in ah, a u nu hong pia mawk. Hong piak takteh Jacob in ah, hi kei ve aw, kei thalawh pen. Aw, ai ve. Tua leh bang le bang le a u pen na lak phot kul in cin. Amah tawh mopawi ni 7 ci ve aw. Amau hong lai pawi a bawlte ni 7, ni tampi tak bawl. I pawi vengsak phot ni in, a nau zaw na deih leh thalawh kik o, kum 7. Aw le, hi lai, Jacob a ding a. A it a ngaih a tak ciangah pen amah ding a van gik vet lo hi. Kum 7, kum 7, kum 14 a thalawh takteh a u zong pen a ngaih lo hang ma thei lo. Zi nih nei. Hi mawk ahi ve. A Rachel zong hong kiteng ta kum 7na. Tua khit takteh tua tangthu pen kong gen pong mawk hang, tua kong gen hang a val ahi ve, kong gen nopna pen tung nai lo. Tua khit tak ciangin ah Laban in zong ta nei. Aman zong ta hong nei. Tu hong cing khawm uh, a pu Laban tute hong cing, gante hong cing. Hong cin takteh a zi thalawh bek hi lo ahih tak ciangin ah, gan zong thalawh ahih tak ciangin ah, Jacob pen Laban in ah 10 vei val khem hi ci mawk ahi ve. Ngeu. Bang hiam cih leh, na pa in ah 10 vei val tak hong khem hi ci mawk ciam maw, Jacob in ah Laban i tate kiangah 10 vei val a khem hi in ah, Jacob in pen thuak a ci a thuak dan ahi ve. Tua hi in ah, tua tak ciangin ah, a kum tampi tak a om ahih tak ciangin ah, zi le ta zong nei. A pu kiangah a thalawh gante zong Jacob in bangci khem hiam, sorry, Laban in ah Jacob pen bangci khem hiam cih leh, amah i gancin mante pen gan no a pia ding ta hi ve. Tua tak ciangah inn panin ah gancing ding a paikhia. Tuu ahi zongin, keel ahi zongin, bawng ahi zongin ah gancing ding a pai. Tua leh ka thaman dingte bang hi a ci a, Laban le Jacob in kikup takteh, Jacob in ah, sorry, Laban in ah, hiate, hia tawh, hia tawh, hia tawh, hia tawh, na tuucin man ci ni ei, ci leh buaihuai e. Bang hiam cih leh, kitel lo ding ei ciang maw. A tuu teng khang ding, a keel teng khang ding, a bawng teng khang leh, hia pen, hia pen ci a kawk khang a lem lo tak ciang a, a tel nop penpen ding a. Tun, tua a piangsa teng a zongin, a piang lai dingte zongin ah, ci ni ei. I leitung kampau ah, nang a dingte pen hong suak masasate lakah a gialte hi ding. Ai na, tua leh kinial thei nawn lo ei ve, kituat thiam nawn lo. Tua ciang a, oi hei, dik ei ci ta, Jacob in zong. Tua kikal ah i gen nop zong a tampi tak om hangin ah. Tua hi leh, tuucinna gamla piang pai. A kha banga ciah lo, a kum banga ciah lo a tak ciang a, a kal banga ciah lo a tak ciang a, a kithuzak uh takteh, hih bang hi ta. Jacob in ah, a pu Laban hopih ta hi ve, sikhau sat. Hey, hello, Pu Laban. Hey, hello, damdam maw, dam mah. Bangci, i ganno suakte, a suak pha hiam, tuzan in ah bangzah suak a. Tu kha sungin ah bangzah suak a. Tuzan in ah kawng 10 suak ei. Tu kha bekbek in ah, a za bang suak ei. Tua lakah nang a ding bangzah suak a, kei a ding bangzah suak a hia? A cih takteh Jacob in ah, ei pu aw, a gial vive suak e. A gial vive ang suak maw? I thei mahmah kei ei ci. Tu kha bel a gial lo, a puang thum khawng suak ei. A yang na a gial bel hi le 50 bang suak e. Tua tak cianga Laban zong a lampi laih. A dung gial ci ni ei nang a te tun tua kipanin ah ci laih zel. Khatvei le a puang ci zel. Ka cihnopna a puang a gialte sangin ah i gen nop pen bang hiam cih leh, Laban in ah Jacob pen zawhthawh lua mahmah in ah, a thaman ding nangawn khemin a zi nangawn zong khem a, kum 7 a val in ah thalawhsak hi ven maw? A thaman ding gansuakte zong a gial ci leh a gial vive suak a tak ciang a lungkim lo. Tun a dung gial ci ni ci leh a dung gial vive suak a tak ciang a piang kei ci-in ah, Jacob pen Laban in ah tamveipi tak nial in ah, amah i cih bangbang gan hong suak mawk ahih manin Jacob pen Pasian maipha mu in ah thupha hong sangin, neh le lamte hong pungin, tua khit takteh Laban i tate in ah hong hazat a, a Laban kuda in hong hazat a. Hih Jacob in ah pen i pa neihsa khempeuh lamang hi ci maw? A cih tak cianga Jacob pen a bil hong puak lek ta. Ei, hih lai munah kitam sawt vei kiom nawn kei lo hi vak ei ci hi ve. Nidanga a inn ah a ciah ngam pak lohna a hang pen Esau lau ahih manin ah khual gam sawt veipi tak zin hi kici hi ve. A yang na tua thu pen a zak takteh ka sanggampa ka launa sang hi, hih lai munah ka pu Laban le a ta teng i hong bawl ding pen thei khol ngei ci-in ah a neihsa a tuu a kel teng tawh a ciah lillet ding hong ngaihsun ta a. Hong ngaihsut takteh a tate in ah, Laban i tate in, nang ka pa neihsa khempeuh ciahpih sawm, hihte ka pa vive hi. Mate, a cih takteh Laban in ah bang, sorry, Jacob in ah bang na ci hiam cih leh, hihte ka thalawh hi. Na pa tawh ka kithukimna hi a, gannawh a suak khempeuh a gial, kei a ding ahi pen, kei a dingte pen a gial hi ding hi a cih takteh, kei a ding bangbang hong suak ahih manin kei a hau hi. Ciah ding hi ta. A hiang a lah, a pu Laban lah lau si, lah ciah nuam si. Pasian in ah, oh, sorry, Jacob in ah Pasian kiang thu ngen. Thu ngen takteh, Pasian in ah Jacob i thungetna dawng in ah bang na ci hiam cih leh, Jacob aw, lunghiang ken. Na neihsa teng tawh ciah ni net lel in. Bang hang hiam cih leh nang kong ompih hi. Hia lai hun a kahlei mong pana hong hopih, Bethel ci-a biakpiakna na piak, na tungah kamciam hong piapa ka hih manin ah hangsan takin ciah in ci. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah Laban i, sorry, Jacob i thaman ding a pu tawh kithukim bangbang gante suak ziahziah a, Laban a ding pen sawm a suah le khat khawng suak kiaukiau, nuam mel kei vak ei maw? Ai a thukimna ciangah piang lo phamawh ta. Tua ahih manin ah Pasian in ah biakpiakna nong piak ka thei lai hi. Tua lai munah na biakpiakna na piak kei ka hi a, ciah kik in, na gamah na pa inn ah na ciah kik ding hi ci-a hong kamciampa ka hih manin ah lunghiang kei in ci-in ah ciah ni net uh hi. I gen nop pen bang hiam cih leh, ute naute, Topa adingah i nuntakna, Pasian i upna, hia hun lai tuma kum 10 lai, kum 5 lai peka Topa min tawh i upna, i din tentenna, i citnate, i nuntaknate, i hun beite khempeuh Topa in ah a tua ni in ah hong musak pah loin, musak gen lo, kum tampi tak Laban i khemna sungah hong koih a, ahi zongin ah hong mawk koih loin, na thaman ding bangbang gannote, a san a cih leh san suak a, a vom a cih leh a vom suak lel a, Pasian adingin bangmah haksa om lo hi. Cihnopna bang hiam cih leh, a beisa i nuntaknate Topa in hong nusia ta hiam? Jacob khem a thuak laitakin, khem i thuak laitakin, eite mi khem, mi khem thuakpa cih i lungneu laitakin, tua pen Pasian i dan le, mate, Pasian i bawlsiatna hi lo in ah, Pasian in ama hoihna, a hoih zawk, a hoih zawkna a thaman hong muhsak nopna hang hi a. Tua hun laitaka, tu laitaka I nuntakna sungah i nalisannate, i haksatnate khempeuh pen lampi ah i nawk pak bangin ah Topa in hong koihsak thei hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni-in ama adingin i cihtakna, i nuntakna tungtawnin ah Pasian in ah a mawkna, a val ci bang lo in ah a hun a cin tak ciangin ah ama thupha tawh mite in ah bangzah ta in Laban a kikhem hang, mihing khemna tawh kingah kei ve aw. Topa thupha pen a luan a ci-in luangin a suah a ci-in suak hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Paul le Silas gen lai ding hi ve. Paul le Silas pen lungdamna thu gen dinga Philippi khua hong pai uh hi. Hong pai uh takteh Bible study khong zong pia inteh, effort khong zong bawl inteh, a tua kawmkal ah tua khua sungah dawi lut numei khat na na om in ah, tua dawi lut numeinu cih takteh a dawi in ah bang ciam aw, haisak gawp cih dang hi tuan lo. Tua nu in ah ama i theihna ciang tawh mailam thute gen, na genkhol thei. Khut lam en thei, biden haw thei. Ahi na, a hiangah a cih bangbang bel a man khin bel hi lo e. Bang hiam cih leh amah dawi ahih ciang maw, Pasian pan kiang pan hi lo ahih cianga, a hiangah pawlkhat na na man mawk ahih cianga, ko inn lam bang hi leh ka bawng uh mang. Khut lam en thei kiangah, khut lam en thei te a kipai. Na bawng uh pen tu zawh ni thum ni teh hong ciah inteh. A kici om hi ve, i khua lamah maw, ko bel hi lo e, tua kong gentehna e. A cih takteh khut lam en thei thugen pen man mawk in, a ni thum khit tak ciangah tua bawng mang pen hong ciah litlit om hi lo hia? Saikel mang. Khuanawl khat ah na mu ni teh ci pong mawk in ah, mu takpi. A hiang a man om hang man khin tuan lo. Ahih tak cianga hih pen ci-in ah mi pawlkhatte na tua nupinu dawi lut numei pen na na kem in ah sumzonna a na nei. Sumzonna a nei takteh, dena i gen dai mai in ah, mi pawlkhatte zong zuan, khut lam zong ensak, biden zong haw. Tua bek tham lo in ah, tua dawi lut numei in ah bang ci hiam cih leh, Paul te, Silas te nangawn zong, hih mite pen na thupi bawl un. Amau gen lungdamna thu hi, a thupi mahmah thu hi, ci-in ah credit zong pia mah e. A hiang Paul in ah a nawng a sawlna takteh nawngkaisa ahi ve. Amau pen mipite a zaknop dinga hoih gen napi-in Paul in ah bengngawngsa in ah, nawngkaisa in ah, siapa i a gen dan bang a maw, thu pia in, hih numei sunga dawi om paikhia in a cih leh, tua dawi hong paikhia takpi in, tua nupi pen hong dam siusiau in, dawi pen paikhia tak cianga, dawi a paikhia takteh tua numeinu, nupinu pen bangci, mi pongman hong suak. Mi pongman hong suak takteh bangci, hih lai munah sumzonna nga a nei mi li le ngate sumzonna pen hong piat lian ta. Hong piat lian takteh bangci, tua sumzonna a nei mi li le ngate in Paul le Silas thukhen zum ah hong khia ta. Palikte in man, vua, vel, sat, mate, inn lamah thei dih viang. Mi khat peuh kiman le khuata khawngah matsuk ziau ding napi in ah kivel tektek ahi ve. Tangval pawlkhatte in, longchung ite bek hi lo, khua sunga mi pawlkhatte in zong tua guta khat penpen vat gawp se ahi ve. Inn lamah maw, hih lamah pen bel tua i man, a kiman mipa pen a pheng phit kei a, a khukkhan kik kei nak leh palikte in man lili in ah thongkhia ziau. Hih lamah bel siangtho mahmah. A hiangah lah a lehdo kikte lah dawm tuan lo. Tua tak cianga Paul pen lungdamna thu genna hangin ah tua numeinu sungah dawi pen a hawlkhia tektekte mi sum nga le ding pen hong bei tak ciangin ah tua kihazat ta in palik longchung ite te kiko in ah hong kiman ta. Kivel kivua thonginn sungah khia maw, a tangthu i theihsa. Tua thong nangawn zong pen thong mawkmawk hi lo in ah thong tawng pen ah kikhia a, a kikhiat hang Paul le Silas ten pen mawh kisa lo lo mahmah hi a man in ah lungnuam mahmah. Ahi zongin ah mawh kisa hel a khial kisa le zong a kisungsiatna ciang khat zong om ve. Ahi hanga ko pen Pasian min tawh na sem hi ung cih thei ahih manin ah suakta lua, lungdam lua ahih manin ah amah bek hi lo, thong sungah thongkiatpihte tawh lungdamnate la sa in Pasian min phat in ah thu ngen uh a, thongkia mite nangawn in Pasian muh lo hi cih thu ahi ve. A tua le a thungetna tungtawn in ah tua thong pen a lamdang dan. A thungetna tungtawn in ah tua thong pen zin thakhat nung ling a, ahi na, nung in ah khupi in ah vaibang khai ve maw? Koite ka hiam khat ah zin ling in mi tampi tak si ci nei ve maw? Ahi na, leitungah Zin a lin takteh mi si ziahziah in ah, building tampi tak kisia ziahziah in ah, ahi zongin Pasian i sawl, Pasian i phal zinlinna pen sihna om lo in ah, Paul le Silas te le thongki mite i suahtak nadingin ah zin hong ling in ah, thongkongte kihongin kolbulnate khempeuh kitolh a, Paul le Silas tai vingbeng pau hi, ci lo hi. Ci lo. Aw, a dik ta peuh e, ka thungen uh Pasian hong dawng ahih manin ah, tun kol kibulna khempeuh pen suakta ahih manin ah ci-in ah tai vingveng lo uh a om hithiat uh. A khan sungah om hithiat lai uh hi. Tua le amau la tai sawm lo, kong teng la kihong, kolbulna khau teng la kidok khia mang ta. A tua kawmkal ah thongcingpa hong khanglo dihdih, thongcingpa ihmu hi mawk e ve. Ihmu ahih tak ciangah hong khanglo. A khanlo a le bang ci? Aw, ho. Kongcingte koi lai uh tu ei ta. Kongkha gei-ah tu hi ven. A khanlo a le kong khempeuh na kihong pelpawl maw? Ka laisai aw. Kei pawh hong kidawm kei sinte maw? Ka cin ka thongkia khempeuh taikhia mang ve. Hong kidawm kei teng kithan mai ve maw ci-in ah na sa lua mahmah hi. Amah in ah Paul, sorry, tua thong kongcingpa pen amah le amah hong kithah sawm a, a kithah sawm pen Paul le thongkia mite an muh takteh thong kongcingpa kiangah, nang le nang kithat ken, ko bangmah ci lo, ko hiah om, ci mawk. Eh? Nang le nang kisuk kei se kei in, kithat kei in, ko bangmah ci kei ung, ko tai beek kei ung. Hih tengah om lel ung, a cih tak ciangah thongcingpa pen Paul i mai-ah tai vingbengin boksuk a, a kholbulna, a zukte, a liamte, a kivuakna, a diang a liamte pen hoihtakin ah a inn a kemin ah zutin khoihin ah hoihtakin a kem hi. Ahi na, tua khit takteh bang thu hong piang hiam cih leh, galkap bupa in ah kongcingte ahi a, galkapte zongin ah khuasung thuneite kiangah thu na pia in ah, hihte pen i khahkhiat hong kul ding hi, ci ci ni maw, kong tom gen ci leng. Tua tak ciangin ah, a hencip ahih nawn loh hanga a muh bang hileh a muh a veng lo tak ciangah thongkia mah suak tak ciangah thuneite kiangah, hausa kumpite kiangah huhna kingen in ah sikkhau kisat in, tua ciangah thukhen zum panin ah bang na ci hiam cih leh, tua thongkiate pen na na khah un cihna a meng hong pai ta. Tua ciangah thongcing galkapte le thongbute in ah bang na ci hiam cih leh, ei, phathuam mahmah ei, kampha mahmah uh ci ei, tu-in ah suak ta uh ci ei, ciah thei ta uh ci ei, a cih leh Paul in ah bang ci? Kingah lo, ko tua bang ciah lo ding, kingah lo ci. Bang hang? Ko mawh nei khial nei a thongkia hi kei ung. Thong hong khiatte na thukhen zum, na mangpite hong pai henla amau kul in hong khah hen, ci mawk ahi ve. Ko mawhna khialna tawh thongkia hong kiman hi kei. Nang hoih gen mahmah lai, suakta ta uh ci ei, ciah thei ta uh ci ei, ci ei, hong ci zaw lai. Kingah lo. Thukhen zum a kote thongkhiate ngiat hong pai henla, ciah thei ta ci-in ah hong khahkhiatna thu hong pia hen, a cih tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, thukhen zum a te zong pai in ah Paul le Silas te pen suahtakna pia hi, cih thu hi. Tuni in ah i gen nop pen bang hiam cih leh, Paul le Silas te pen amau khialhna, amau i mawhna khat beek om lo in ah thonginn mialpi sungah kidenna hi. Leitungah zinlinna a om takteh mi a tul a then hi sihna hi a, Paul le Silas te ading ahi zongin, ei Pasian thu-umte adingin ah tuate pen suahtakna na na hi hi. Kolbul le khaukhihna a thuak uh hangin leitung taksa ah a khut uh a khe uh kihen mah inteh, ahi zongin a upna uh, a lungsim pen Galkapte na hen thei tuan lo a, a lungnopna uh na suakta veve ahih manin Pasian min na phat uh a, Pasian min a phatphat, Pasian a dingah a citakte tungah Pasian in ah mihingte muhna panin ah mi hepkhiat le mi pampai le mi matcip tawh a kibat hang a simtham ah a lungsim sungah Topa'n suahtakna na pia a. A galte zosak nuam lo ahih manin ah a thunei penpa in ni khawlsak ziau a, zosak dikdek a, khate khawlsak ziau a, tumsak lo a, ngaksak hithiat a. A pu Laban in ah Jacob bangzah ta a khem a, khem zo mah. A hiang tua pen a tawpna hi lo a, Pasian i thupha pen mah, Pasian i piak lamlahna pen mah na limci zaw veve a. Paul le Silas te zong mi mah in le hen mah hi. A hiang a lungsim hen zo lo hi. Topa a dingah cihtakna le Pasian a dingah thumanna a nei mite a dingin Pasian in ah a cihtakna le a ompihna nusia lo hi. Tua manin ah galhang Jesu i cih pen tua hi a, ei lamah pang peuh leh maw, ei lamah pang peuh leh na khempeuh Topa dingin ah haksa om lo hi. Tuni in ah ute naute, ei Pasian thu-umte, tua upna tawh i thanemna, i haksatna khempeuh, tu laitakin ah kawlbul khau khukkhia i omna, i thongkiatnate, aina, tuate khempeuh pen Pasian in ah ama a dingin a deihna om hi. Tua ahih manin dena i Lai Siangtho simna, i thubulphuh pen thukhupna i zang kik ding a, Isaiah lian 42 a neu 21 le 22 hi in ah, Topa pen a honkhia nuam mahmah pa hi. Halleluiah. Tuni in bang hencipna nei a, bang suahtak lohna nei na hiam? A honkhia nuam mahmah khat om a, tua pen na gei-a pa zong hi mah inteh, hong huh nuam mah inteh, a hiang hong huh nuam mahmah hang hong huh zo lo ding hi. Kei mahmah zong hong honkhia nuam mahmah ing, ahi zongin ah ken hong honkhia zo lo ding hi. Hong honkhia nuam mahmah om a, tua pen Pasian hi. Amen. Tua khit tak ciang bang na ci hiam cih leh, ahi hangin, mate, Topa pen a honkhia nuam mahmah Pasian hi a ci, ahi na, ahi hangin ah ci, ama mite pen ahih leh, hi vet se ve, kiluh in, bang ci lai, kisut in, ahi na, Pasian thu-umte ahi maw tua cihte? Tua Pasian thu-um i cihte pen min luh in, sut in ci ahi ve. Bang ci lai? Leihawm sungah khiasuk uh a, leihawm sungah kikhiasuk in ci lai maw? Tua ciangah Joseph-te tangthu bang a gen leng kituak mah ding ve maw? Tuate bang ci, thonginn sungah kidenna hi. Pasian thu-umte e, tua bang dinmun i tuak kha hiam? Taksa thong ahi lo, thong dang min hong khia hiam? Tua khit takte bang ci, tua thong zong pen thong maimai hi lo, kisel a, thonginn sungah kisel cip, a kihonkhia thei pak lo dingin, a kitanpak thei lo ding dah dongin a tawng penpen ah hong kisel cip a, kisel cih le bang ci, kiphawk kik ding cihna hi ve. I sel pen kilak kik hi ven maw? Tua ciangah bangzah tan kisel zongin ah hong lak kik ding, hong phawk kik ding pa khat om hi, ci thu hi. Tua bek tham lo in ah, amaute pen a hon ding om lo. Aw, ai ve maw? Ei hong hon ding om lo. Ei lamah hong pang ding om lo, kici hi. Tua bek tham lo in ah, nek dingah kiman gante tawh kibang uh a, mate, bang i cih nopna, nek dingah gante bang kici, kikai lilin kigo. Ahi zongin ah bang ci lai? Tua bek tham lo in ah, hong pia kik in a cih loh van kinusiate a suak khin ta uh hi. Cihte bang a deihna? Hong pia kik in i cih loh van khat pen bang, i deih lohte ahi ve. Tua ciangah nawlkhin thei tawpa kinawlkhin, a kipampaih thei tawpa kipampaih, bangmah zong kiman lo, huhna zong a pia ding lo. Ei lamah hong pang ding kuamah om kei a ci. Kha thongkiatna, taksa thongkiatna, a kiselcipna i omna sung panin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, hong honkhia nuam mahmah pa khat om hi. Tuni in ah i lungsim sungah bang thongkiatna nei a, bang lungzinna nei a, Koi lai mun hong kisel ci pa. Lunghimawh ken. Tua a kiselna panin ah khatvei mi nekte hong kikaikhia veve ding hi. Amen. Topa in ah tuni in ah i genna tungtawnin ah tua selcimna, tua thongtawng panin ah ama i laktoh a ngah zo dingin lungduaina, cihtakna, upna, muanna, a hoihna khempeuh a za ngai mimal tungah thupha hong piasak, hong piaksak ta hen. Tuni in ah Lai Siangtho pen ka tel dan a ka gen hi. Ka gen khelh leh Topa in hong maisak hen. A za a ngai mite in zong mawhmaina hong pia hen. Lai Siangtho pen ei tel dan a kigen hi. A man pen cih bang om lo hi. A man penpen Pasian bekin thei hi. Aina, a man penpen Pasian bekin thei. En man i sak dan a kizui, a ki-um bek hi. Tua ahih manin ka thalak dan, ka up dan, ka tel dan a ka gen ahih manin Pasian in man hi a cih pen tawh kituak kei leh Topa in mawhmaina hong pia hen la, a za ngai pawlmawl pawlpi mi khempeuh in zong mawhmaina hong piaksak ta un. Tua kawmkal panin ah khat teitei tawh tha a la dingin i biak Pasian in mimal kim i lungsim hong puah ngiat ta hen. Tu-in ah i vekpi in ah dingin ah kei tawh lungdam hun zawh thungetna nei ni. Vantunga om kote biak Topa Pasian, Topa tuni-in na kammalte siksan in ah pawlpi mite hanthawn in tha pia in, kei mahmah zong tha pia kipia in hanthotna ka neihna sungah hih na kammal Lai Siangtho le hih tangthute ka tel dan hi ei Topa, ka telkhialh a leh mawhmaina hong pia in. Tua bek tham lo in ah pawlpi mi a za a ngai mi khempeuh in amau tel dan tawh kibat kei leh zong Topa aw, a man pen hong hilh inla telsiamnate hong piaksak ta in. Topa, ko lamah nang hong pang peuh lecin lauh ding khat beek om lo a, nangma lamah a citak a thumante lamah nang na pa na pang veuveuna, ni a tum ding lai nite khawlsak zawzena na hutnate, Laban in Jakob bangzah ta khem ta leh Topa na thupha tawh na vuh kiknate ahi zongin thuman lo a a kibawlsia Paul le Silas te le thongkia mite suahtakna na piak bang ngei in tuni-in na tate lungsim hencipna, lungsim gimna, damlohna a neihna khempeuh pan un Topa, ko lamah nangmah nong panna hangin lungnop tawh damna le suahtakna hong pia ta in. Topa Jesu min suangin lungdam thu ko kawmin kong ngen ing sangin vantung om kote biak Topa Pasian aw. Amen. Ale, i hunte man ta ei, Topa in ah i mimal kim thupha hong pia hen.